إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, finn inform so bann sahaba, e answit finn inform nou, ki nou finn vinn apre nou, "ومن يعش منكم بعدي", selwi ki pou viv apre mwa, "فسيرى اختلافا كثيرا", li pou trouv boukou de diverzans. Isi, kan li pe koz diverzans, li pe koz diverzans o non de Lislam, diverzans dan larelizion, diverzans dan lapratik bann ibadat. Sannla pou fer enn fason, lotla pou fer enn fason. Sannla pou krwar dan enn fason, lotla pou krwar diferan. Savedir, samem ki apel diverzans dan larelizion. Sannla pe dir sa halal, lotla pe dir sa haram. Sannla pe dir sa sunna, lotla pe dir li bid'a. Sannla pe dir sa shirk, lotla pe dir permisib. Sa se bann diverzans ki nou pe viv, ki finn predir par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn zis inform nou, li pa'nn zis met nou an gard, "فسيرى اختلافا كثيرا". Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou lasolision ki bizin fer dan sa moman la. Kan ou trouv diferan version de Lislam, alor ke Allah li enn, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam enn, pena de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Quran enn sel, Sharia li enn sel, me selman nou gagn diferan version de sa Lislam. Nou gagn diferan version Quran. Nou gagn diferan version lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone kan ariv enn sitiasion parey, vwala solision ki Allah finn done, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn done. Allah ek so Rasoul so solision. Ki solision? Kan nou ena diverzans, kan nou ena konfizion, kan nou ena plizier lopinion, Allah an premie so parol. يا أيها الذين آمنوا, o bann ki ena iman. O bann ki ena iman. Savedir kan Allah pe dir, o bann ki ena iman, ou ena iman, savedir ekoute seki Allah pou dir. أطيعوا الله, obeir Allah. وأطيعوا الرسول, e obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وأولي الأمر منكم, e zot bann dirizan. Me isi, dan langaz arab, sa stil la, ki vedir sa? Obeir Allah kan Allah donn zot enn lord. Pena pou get de kote, pena pou kalkile. Kan Allah donn ou enn lord, ekoute, swiv. Pena pou poz kestion. وأطيعوا الرسول. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir enn zafer, pa rod exkiz, pa dir tansion koumsa, pa ezite. وأولي الأمر منكم, me kan zot dirizan donn zot enn lord, kan zot dirizan dir zot fer sa oubien pa fer sa, poz kestion. Vre sa? Li bon koumsa kouma ou pe dir la, tansion ou mal konpran. Tansion ou pe egar mwa. Tansion ou pe rod explwat mwa. Alor, Allah obeir san ezitasion. Nou obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam san ezitasion. Me nou obeir nou bann dirizan avek enn marz de prekosion. Nou fer, nou make sure, nou get bien, tansion ena erer. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, kan ena diverzans, kan nou bann dirizan pe diverze, sannla pe dir gagn drwa, sannla pe dir pa gagn drwa, sannla pe dir shirk, sannla pe dir tawhid, sannla pe dir sunna, lotla pe dir bid'a. فإن تنازعتم في شيء, si inn arive zot diverze dan ninport ki zafer konsernan din, فردوه إلى الله والرسول صلى الله عليه وسلم. Retourn sa bann lopinion la. Pran sa lopinion ki pe dir halal, lotla pe dir haram, lotla pe dir shirk, lotla pe dir tawhid, sannla pe dir sunna, sannla bid'a. Pran tou. Met devan Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kouma nou met nou bann diverzans? Kouma nou met bann lopinion la, nou etal li la devan Allah? Kot Allah? Allah lor lesiel. Allah lor so tronn. Me isi, met devan Allah vedir ouver Koran. Met sa bann lopinion la, la, get enn kout dan 10 lopinion, lakel ki trouv dan Koran. Met sa bann lopinion la, la, ouver hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, gete parmi sa 10, 15 lopinion la, lakel ki ena dan hadis otantik, lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. ذلك خير, sa li meyer. Sa li meyer, meyer solision. Meyer solision ki enn dimoun kapav pran kan li trouv diverzans, kan li trouv diverzans ant bann moufti, ant bann savan, ant bann dirizan, ouver Koran met la, ouver hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ou pa'nn al lekol, ou pa konn arab, ou enn ignoran, pa enn problem, rod enn dimoun parmi zot, pa dir mwa dan masjid, pena dimoun ki ena enn konesans, enn baz konsernan Koran. Personn pa konn Koran an franse, ni an kreol, ni an sinwa, ni nanye. Inposib. Bizin enn kikenn ki ena enn set Bukhari kot li, pa vre? Bizin fer zefor pou konn laverite, ki ou krwar asize dan lakaz, dormi, ou pou al dan jannat koumsa, zame, fer zefor. Amenn Koran la, la, amenn hadis la, la. Hein, bay entel pe dir shirk, lotla pe dir sunna, lotla pe dir halal, lotla pe dir haram. Ouver enn Koran, nou get enn kout la, lakel parol ki ena dan Koran. ذلك خير لكم. ذلك خير, sa li meyer, sa fason la meyer, وأحسن تأويلا, se la meyer desizion ki ou kapav fer. Savedir kan ena diverzans ki Allah finn dir nou, pran tou diverzans la, konpar li avek seki ena dan Koran. Konpar li avek seki ena dan hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Seki ena ou swiv. Seki ena, si mem ki ou pa si prefer ki sa lopinion la otantik. Me si samem lopinion otantik, swiv li. Si kan ou pe trouve ou ti pe siport tel lopinion, kan ou ouver hadis, ou trouv non, lotla la ki otantik, swiv li. Sa se meyer desizion ki ou kapav pran. Parey, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, فسيرى اختلافا كثيرا, zot pou trouv boukou de diverzans. Ki bizin fer? عليكم بسنتي. Pran seki mo finn ansegne. Kan zot pou trouve, ekout sa parol la inportan, tre fasil pou konpran. Pran seki mo finn ansegne. عليكم بسنتي vedir pran seki mo finn ansegne. Ki vedir pa pran seki Maulana inn dir. Pa pran seki moufti inn dir. Pa pran seki tel pei finn dir. Non, pran seki mwa mo'nn ansegne. وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. E pran seki mo kat kalif, seki zot finn dir, pran. Leres non, hein? Pran seki Allah finn dir, seki mo finn dir, e seki mo bann kalif, nou sinserite. Sa Islam pa'nn montre sa, hein? Sa se enn nouvo ideolozi. Sannla li pe fer fet, lotla pe fer selebrasion, lotla pe fer dey, lotla pe azoute, lotla pe retire. Gete, nou tou sinser, pe fer Allah plezir. Allah pou rekonpans dapre nou lintansion. Si mo'nn fer erer, Allah pou rekonpans mwa dapre mo lintansion. Fos. Fos. Lavi. Rekonpans par lintansion la, sa enn lot. Nou pa asize, nou dir, "Ebien, ok, sakenn pe fer dan so fason." Sakenn exkiz zot kamarad. Twa, to pe ador ros, twa, to ador dimoun mor, twa, to ador dimoun vivan, twa, to ador Allah ki lao, twa, to ador Allah ki anba. Me, gete, sakenn fer kouma li anvi, me selman nou, nou res bon vwazin, nou res bon kamarad. Pa exis dan Islam sa. Zame Allah finn ansegn sa. Zame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn sa. Alor nou bizin get bien, frer an Islam, laverite enn sel, Koran ek hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Malerezman, frer an Islam, ena boukou bann rezon ki fer dimoun pe kontign egare. Boukou bann rezon ki fer dimoun pe devie di drwa semin. Parmi bann rezon ki fer dimoun devie di drwa semin, se nou pa konn lapros ki bizin vizavi Koran. Nou pa pran Koran, nou ouver, nou feyte, ay, nou trouv enn zafer ladan, savedir li koumsa. Non. Koran ena so lapros. Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Ali Imran pe dir, "هو الذي أنزل عليك الكتاب." O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se Allah ki finn desann lor twa le liv, Al-Quran. "منه آيات محكمات." Dan Koran ena bann verse literal, kler. "وأخر متشابهات." Ena bann verse ki li pa direk, bizin explikasion. Dan Koran ena de kalite verse. Al-Muhkamat, kler. Mo donn enn lexanp ki apel verse kler. "ادعوني أستجب لكم." Demann mwa, mo pou reponn zot. Ou pran enn zanfan, 5 an, inn al koumans al lekol maternel. Kan to dir li, "Gete, ti garson, kan to pou gagn fin, demann mwa, mo pou donn twa gato." Sa ti garson la, ki li fer? Li al get met lekol, oubien li vinn get mwa? Ou konpran ki apel demann mwa? Tou zanfan konpran. Allah dir, "ادعوني أستجب لكم." Demann mwa, mo reponn zot. Sa enn verse muhkam, explisit, kler. Me ena enn verse ki li pa kler an limem, bizin explikasion. Lexanp la, "ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله." Kan bann sahaba fer erer, zot vinn ver twa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e zot demann twa pardon. Zot dir twa, "Demann Allah pardon," zot fer wasila avek twa. Sa, se enn verse ki ena plizier interpretasion. Eski sa verse la, li aplik zordi? Oubien li pe aplik dan lepok sahaba? E oubien li pe aplik dan sertin kontex, aret ena enn evennman ti arive, zot bizin vinn demann twa eskiz? Ena plizier sitiasion. Allah pe dir aster, dan Koran mem, dan sa paragraf la mem, "فأما الذين في قلوبهم زيغ", bann ki zot leker malad, bann ki ena malad leker, non pa larter bouse, non. Bann ki ena maladi doutans, bann ki ena maladi shirk dan zot leker. "فيتبعون ما تشابه منه." Zot pou swiv bann verse ki ena doub sans. Zot pou swiv bann verse ki ena plizier interpretasion dapre kontex. Bann ki posib koumsa, posib koumsa. Par kont, bann ki ena iman, zot, zot pou swiv sa ki kler. Alor, enn de bann rezon azordi ki ou trouv nou ariv an lan 2026, ki lakonesans inn ariv enn kantite nivo, kot 10 an de sela ou ti pou dir, "Be sa, inposib, sa sorselri sa, pa konesans sa." Sa nivo konesans inn avanse dan 10 an. Me selman, dimoun so rezonnman dan Lislam, li ankor 1800, li ankor, kouma dir, arkaik, li ankor soudevlope. Donk, enn de bann rezon ki fer dimoun ankor, sertin dimoun ankor pe fer bida, sertin dimoun ankor pe prosterne devan kabar, sertin dimoun ankor pe demann enn lot apar Allah, sertin dimoun pe prosterne devan dimoun vivan, sertin dimoun pe krwar ki dan liniver, pa zis Allah ki pe kontrol liniver, ena bann dimoun ti la, la, inn fek mor, zot pe kontrol liniver. Kifer? Seki olie zot pran kiksoz kler, kiksoz ki zot pa konpran, zot gete kouma Leprofet finn explik sa, kouma sahaba finn explik sa, non, zot pou pran bann kiksoz pou fer bann plizier interpretasion. Ala zordi nou trouv nou pa avek enn Islam. Nou trouv nou avek de santenn version Lislam. Ena dimoun li, so version Lislam, le 15 Shaban, li pou donn halwa, sa so version Lislam sa. Le 15em Shaban, li pou al kabaristan, so version Islam sa. Pena dan hadis, selman sa, hein? Al kabaristan, donn halwa sa zour la. Lot la, so version Lislam, so pir ki'nn mor, zour so laniverser, li pou kwi gato, halwa, li pou met lor kabar. Mo pa pe koz manti ar ou la, hein? Li pou donn dimoun la manze marb, zot anter li andan, zot met plant ladan, zour so laniverser, zot fer halwa, zot donn li manze. Ena lot li pou fer dan so fason. Plizier variete Islam. Ena li pou ador dimoun mor, ena li pou ador dimoun vivan, ena li pou ador sa. Tout sort kalite, enn de bann rezon prinsipal, kan ou pran bann kiksoz ki dan ou lespri ou pa pe kler, lerla ou interpret li dapre ou lespri, zordi, se sa lasours divizion dan lakominote mousalmann. Deziem, kan Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou swiv mo lansegnman, kan Allah pe dir swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me dan ki liv nou al tir lansegnman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam? Dan ki liv? Dan bann liv hadis. Me ena hadis ki pa otantik, ki vedir ena erer dan sa bann hadis. Ena hadis ki dimoun inn ekrir, inn fose. Ena hadis ki manti, ena hadis otantik. Me nou pa kapav kit hadis otantik, nou pran hadis ki nou mem nou pa pe kone vre pa vre. Lexanp, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou kouma nou fer dua. Li'nn kit sa dunya, li'nn ale. Kan, dan so lepok, kan ti ena problem lasesres, pandan Jumaa, enn sahabi leve dir, "Ya Rasoulallah, sallallahu alayhi wa sallam, lasesres, nou bann rekolt pe mor. Ud'u Allah lana, fer dua pou nou." Savedir pe pas par Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, intermedier, li vivan parmi zot. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lev lame, dir, "O Allah, munazzil al-ghayth, majra as-sahab." O selwi ki desann lapli, ki fer niaz forme, desann to lapli. Pa ti ena nanye dan lesiel, niaz regroupe, vinn nwar, lapli tonbe pandan enn semenn. Kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti la, bann sahaba ti pe dir li fer dua, parfwa sa osi, pa toultan. Me kan li finn fini desede, li al kot Allah. Hadis Bukhari, hadis otantik. Omar bin Khattab radiyallahu anhu, dan so lepok lasesres, me kisannla nou bizin al gete? Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, wi, li vivan kot Allah. Eski bann sahaba ti al laba? Ti al kot so kabar? Kan nou avoy salam lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li gagn nou salam, li reponn. Me eski Omar ti al laba kot so kabar? Ti dir, "Ya Rasoulallah, kouma to ti pe fer dua pou nou, pou lapli tonbe, me fer dua pou nou dan to kabar." Non, Omar bin Khattab pa'nn al laba, li dir non. Nou ti pe fer sa kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti la, asterla nou pou pas par so tiatia, Hamza radiyallahu anhu. Alor, o Hamza, fer dua Allah pou nou. Eski Hamza meyer ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Non. Kifer li pa'nn demann Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pas par Hamza? Seki parski Hamza vivan la, lor dunya. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa lor dunya, li vivan dan barzakh kot Allah subhanahu wa ta'ala. Sa hadis Bukhari. Ena enn hadis ki pa otantik, ki enn misie ti vinn, enn misie, pa kone kisannla sa. Li ti vinn kot kabar Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasoulallah, nou dan problem, ed nou." Otantik kont pa kone ki ete. Ki ou swazir? Selwi ki swazir otantik, li pou res touzour lor ledrwa semin. Selwi ki swiv, kapav vre, kapav fos, ki pou al dir Allah subhanahu wa ta'ala? Sa se deziem rezon ki azordi nou rant dan konfizion. Trwaziem rezon ki fer zordi nou dan sa legarman, وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله. Kan dir dimoun swiv Allah, swiv Koran, Hadis. Komie fwa pe kriye swiv Koran, Hadis? Dimoun ki dir, بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. Non, nou pou swiv nou papa, nou pou swiv nou madrasa, nou pou swiv nou masjid, nou pou swiv nou miadi, nou pou swiv seki nou aprann depi lanfans. Parey kouma moushrikin Makka ti pe dir. Dimoun, lorgey dimoun, li pa pou kourbe vizavi Allah ek so Rasoul, li. So lorgey, me mwa, mo'nn aprann li koumsa, fer pou twa, mwa, mo'nn aprann li koumsa, mwa. Mwa, inn ansegn mwa koumsa, mo papa ti pe fer koumsa. Dan mo masjid fer koumsa. Mo molana inn dir mwa sa. Tipik moushrikin Makka. Alor ke le krwayan, kan li tann Allah dir enn parol, li pa ezite. Kan li tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir enn parol, li pa ezite. Alor azordi, frer an Islam, nou ena pou fer le swa ant Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ant parol dimoun, ant nou, nou granparan so bann parol, ant nou kiltir, ant nou bann siperstision, ant Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, oubien avek sa bann kiksoz la. Swazir. Sa se bann rezon ki zordi dimoun ankor donn priyorite so miadi, so masjid, so mazhab, so mufti, e li kit Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Katriem rezon, Allah subhanahu wa ta'ala dir, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Bann dimoun ti pran zot bann pret, bann rabin, kom bann divinite andeor Allah. Bann Zwif, zot ti pran zot bann pret, zot bann lider, kom divinite ansam avek Allah, partner. Enn Zwif, li dir, ya Rasoulallah, ki'nn anbras Islam, enn sahabi, li dir, ya Rasoulallah, me zame nou finn ador enn lot. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, me eski kan bann lider la ti pe sanz lalwa Allah, ti pe fer halal vinn haram, oubien zot ti pe fer haram vinn halal, ki to ti pe fer? Ki zot ti pe fer? Bann la dir, sa ki lider la ti pe fer, nou ti pe fer samem. Kan li fer li vinn haram, nou dir li haram. Kan li ti pe fer li halal, nou ti pe li halal. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, sa se enn form de lidolatri. Samem ki apel vinn partner avek Allah. Swiv dimoun. Aret swiv dimoun. Sirtou zordi, frer an Islam, toultan nou ti pe koze, zordi kan nou viv li, demin ou napa pou sape devan Allah, hein. Aret swiv dimoun. Swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sirtou si ou enn dimoun ki ou ena ledikasion oubien ou pe swiv ki pe pase dan sa lepok. Si nou pa dir tou bann dirizan dan lemond, laplipar dirizan dan lemond, so lerwa, so larenn, so prins, so prezidan, so minis, so bann gran biznesmenn, so bann sef relizie, tou sou kontrol. Si nou pa dir tou, boukou parmi sa bann la sou kontrol. Zot napa koz par zot. Zot pena liberte pou fer sa ki zot anvi, zot sou kontrol. Ou pe lir, mo frer? Oubien, parey kouma في غفلة معرضون, ou ankor pe roul kouma betay. Zordi ti mardi, apre vinn merkredi, ou pa kone kan vinn samdi, ou pa kone ki ou'nn manze yer. Eski ou viv koumsa? Oubien ou pe swiv sa ki pe pase dan lemond? Ou pe swiv kouma ena bann lil ki kontrole par Shaitan? Kouma bann lerwa, larenn, prins pe ale laba, pe al manz dimoun mor, dimoun, pe al manz dimoun, pe al ador Shaitan, pe al fer sex dan enn fason ki mem enn dimoun ki vann so lekor, li pa kapav aksepte. Sa kalite malprop la. Kisannla pe al laba? Bann dirizan ki pe kontrol ou, ki pe kontrol ou lavi. Ziska mem ena bann sef boudis, tou pieze ar sa. Savedir ki nou pou fer konfians insan e nou pou deles Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Nou pou les Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou swiv avegleman dimoun? Sa dimoun ki pe pres nou din la, inn ariv enn ler pou nou poz kestion. Eski sa dimoun la, li clean? Kouma nou pou kone enn dimoun clean? Kan ou trouv li drwat. Allah, so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, sa se drwat. Kan ou trouv li dir, non, be li ti kontan halwa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti kontan manz halwa. Li ti kontan manz dimiel. Akoz sa, zordi nou pou fer dimiel. Kan ou trouv fer sa sime koumsa la, la ou bizin poz kestion, fer atansion. Parski laverite li drwat, laverite kler. Laverite pena anbigite. Laverite pena difisil pou konpran. Drwat, li kler. Ena boukou bann frer, 15em Shaban, wi, ena enn hadis. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah desann dan sa lanwit. Be sa bann dimoun ki pe fer soubrat, pe fer Laylatul Qadr, savedir, alhamdulillah, zot krwar ki Allah desann. Savedir Allah lor so tronn. Zot krwar dan sa hadis, savedir ki Allah lor so tronn, Allah pa partou, Allah lor lesiel, setiem siel. E li desann lor lesiel dounia, alhamdulillah. Enn parti akida inn sanze dan zot. Me selman deziem parti la, ki dan sa lanwit 15em Shaban, Allah dir kisannla mo pou pardonn tou, exsepte selwi ki ena shirk dan li oubien selwi ki ena laenn pou so frer. Akoz sa ki, akoz Allah pardone dan sa lanwit la, nou fer halwa, ok, pena problem. Ale, nou manze, ou partaz avek mwa, pena problem. Le 15em Shaban, kifer ou fer halwa, bay? Savedir akoz Leprofet ti kontan manz halwa e nou pe selebre sa evennman ki Allah pardonn dimoun. Me zordi ou pa'nn fer? Zordi pa'nn fer zordi, demin ou fer li. Fer halwa, vinn partaz kot nou dan masjid. Si ou pe selebre sa kado ki Allah finn donn nou, ki Allah pardonn nou, li desann lor lesiel dounia e li pardonn bann dimoun. E demin ou fer li, parski demin osi Allah pou desann. Hadis Bukhari. Toulezour Allah desann. Toulezour, pa zis le 15em Shaban. Toulezour Allah desann. Sa hadis ki bann la pe met, pe servi pou fer halwa le 15. Enn hadis ki sertin bann savan dir pa otantik, ena sertin savan dir otantik, ena diverzans. Me sa hadis ki mo pe dir ou la, pena diverzans, parski li trouv dan Bukhari. Allah desann toulezour. Kan res dernie tier de lanwit, li demande, kisannla demann mwa pardon pou mo pardonn zot? Hein? Me demin nou manze, fer sa deza isi, bann moutawali kontan. Pa moutawali, moutawali ek so mousalli tou kontan, ena halwa, dite, so. Fer, nou selebre. Me kifer zordi non? Kifer demin non? Rezon pou kifer to'nn fer halwa le 15, demin osi li pou ena. Hein? Sa kan fer koumsa dan larelizion, kan tourn par isi, par laba. Alor donk, frer an Islam, tini ferm lor Koran ek Sunna. Swiv Allah ek so Rasoul, pa swiv mwa, hein. Demin, ou pa kone ki pou mo halat. Nou fer dwa ki, akoz sa nou dir 17 fwa par zour, ihdina siratal mustaqim. Gid nou dan le drwa semin. Pa swiv insan, swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Napa swiv ni mufti, ni miadi, ni maulana, ni Larabi, ni Deobandi, ni Sidafrik, ni non. Swiv Allah, swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa vinn tir plan, be non, be sa pou servi pou bann oulama sa. Kisannla dir twa sa? Allah dir? Allah ki'nn dir ki zis oulama ki ena monopol lor konpran Koran ek hadis, ki kote inn al tire sa? Eski pou konpran alif lam mim, zalikal kitabu la rayba fi, mo bizin telefonn mufti Larabi Saoudit, ou kapav donn mwa enn randevou ar ou pou mo konpran alif lam mim, zalikal kitabu la rayba fi? Pa fer komik. Wi, ena sertin kitsoz ki ena size diverzans dopinion oubien pa pe konpran sa, bann ka partikilie. Me Koran la, kan ou lir, tou bann Amerikin ki pe anbras Islam, pe lir Koran, inn konpran, inn anbras Islam. Ou depi ou ne, ou pe mwazi, hein, ou pa pe konpran Koran la, li konpran. Apel sa, ou pe deklar pa konpran. Ou pe deklar pa konpran, bay. Tou Franse, Amerikin, Angle ki pe lir Koran, pourtan zot pa konpran nanye. Enn piti, 24 an, li lir Koran dan 18 er tan. Demin, kan Allah pou trap ou, mo frer, ou pou gagn difikilte. Sa garson la, kretien, 18 er tan li asize, 18 er tan li lir Bismillahir Rahmanir Rahim, ziska minal jinnati wan nas, 18 er tan li dir, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah." Ou dir, "Ah, be li pa, non, ti bizin pa fer sa, ti bizin kontakte mufti Deoband." Mufti Larabi, miadi, be ki ti pou ariv li? Pourtan, li gagn gidans. Ki vedir Koran, lir ou pou konpran. Lir hadis ou pou konpran, kan ou pa konpran sertenn kiksoz, lor santiem kiksoz ki ou pa konpran, ou demande. Me pa vinn tir plan, kouma pret, kouma mo per inn dir avek so bann disip, pa lir Labib twa, hein? Mwa ki konpran Labib. Sa pa dan nou relizion sa. Ou bizin aprann ou din avan ki nou gagn difikilte, mo frer. Nou fer dwa ki Allah gid nou ver le drwa semin, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lagidans e fer nou mor lor lagidans. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Nou rezerv sa deziem khoutba pou enn mesaz ki tre inportan. E ou'nn avek nou, alhamdulillah, depi le premie zour ziska azordi, kan ti ena terin ki ranpli ar bwison, zarb, pikan, ros, ziska azordi, kot nou finn tir depi later par lagras d'Allah, par so pouvwar, e answit par zenerozite nou bann frer mousalman, pena enn roupi etranze, tou nou bann frer mousalman dan Moris oubien bann expatriye, zordi nou'nn ariv enn batiman ki vo plizier dizenn de milion, ekoute bien, plizier dizenn de milion. Me la, nou'nn ariv enn moman, frer an Islam, kot ou kapav aste 100 000 roupi, 200 000 roupi blok, ou kapav aste 100 poket sima, ou kontigne dousman, dousman, me selman krepisaz, li pa mars koumsa. Krepisaz, li pa kapav mars koumsa. Ou pa kapav dir, be nou fer 1000 roupi krepisaz, demin nou fer 10 000 roupi krepisaz, pa mars koumsa, bizin fer tou enn sel kou. Alor, krepisaz deor avek andan pe kout 1.2, 1.1, 1.1, apepre 2.5 milion. Nou bizin aliminiom pe kout 2.6 milion. Si nou resi travers 5 milion, sa 5 milion la, inshallah, nou kapav met an mars bann travay ki nou pe anvi pe fer. Nou pe fer enn sal de sport ki ou kone, me selman se enn sal de sport, inshallah, ki pou benefik pou bann tifi mousalman osi, pou bann madam osi, pou bann zenn, pou bann mwin zenn. Nou ena enn masjid ki pou aksesib a bann madam e bann zenn e bann aze. Nou ena enn lekol koranik pou bann garson e fi. E osi nou ena plizier lezot aktivite, counselling, nou pou ena sikolog, nou pou ena medsin. Alor donk, nou pe bizin ramase parski nou pa pou kapav fer li bout par bout. Alor, nou pe demann zot kontribision. E sirtou, alhamdulillah, ki nou finn resi, vedir elizib pou CSR. Bann frer ki dan biznes, alor zot kone ki lalwa inn sanze, ou kapav donn 50 poursan ou CSR. E sa li pou dedwir lor ou tax. Alor donk, inshallah, kontakte nou, e atraver ou CSR, atraver ou zakat, atraver ou lillah, fer enn demars, inshallah. Nou inpasian pou enn bonn koz. Nou anvi ki nou koumans, vedir, fer sa bizou la fonksione, parey kouma zot inn soutenir nou depi le koumansman. Zot pa finn soutenir mwa direkteman, se travay Allah. Alor donk, fer enn zefor, selwi ki pe ekoute la, selwi ki atraver internet pe ekout sa khoutba la, bann frer, bann ser, sirtou dan Langleter, dan Lafrans, ki zot tre zenere vizavi nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala met barakat dan zot travay, kontign siport nou dan form CSR e sirtou Ramadan pe rantre pou ki nou kapav, inshallah, konplet sa enn fwa pou tout e, inshallah, e ou'nn trouve, savedir, tou sa zour ki nou'nn vini la, ki nou'nn koze, eski nou'nn koz kiksoz ki zame inn vinn vre? Par lord Allah subhanahu wa ta'ala, sa ki nou pe dir, ou pe trouve, ou pe konfirme. Depi 10 bann ane swiv, ki nou'nn dir, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, tou sa ki nou'nn dir, ki dimoun dir, e fou sa ki pe koze, zordi pe vinn vre, mo frer. Alor donk, inshallah, fer nou konfians, plas konfians lor Allah an premie, e inshallah, ed nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou reisi. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Fidya 125, poule 150, laviann, inshallah, zot kontakte nou.